Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bormar insáni hókor hálotore tahakit goríbolla giyé dé UN or hás nomaindar sóforor babote ahéri boyannama. Malaysiar Prime Minister e Rohingya ókkolore sáñt dedde híyanolla narazi zahér goijjé Bormaye. OIC ye uñsol tokkar nomainda de feçáibo Arkanot. Rohingyar ocántire hótom goríbolla dhak diyé Kotore. Bidecór hóboror surkí. Amerikar 45 baror president hísafe sóngori ham gosí loiyé Donald Trump e. Gambiyar furan president razi óiye hamottú lami zaibolla. Siriyat Turkir fous ókkolor uore moti hámla goijjé IS e. E hóbor gín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Oktoboror 9 tarikor mamala ói badoloti Arkanor insáni hókor hálot adde Bormar oinno zaga ókkolor insáni hókor hálotore tahakit goríbolla giyé dé Bormar insáni hókor hálotor babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee ye 12 din sófor gorí baade gelde hailla ahéri hóboror ijlas goijjé. Oktoboror 9 tarikor badoloti 60,000 ottún aró bicí Rohingya ókkolottu Bangladec sáhara logó foijjé ar 450 zon lóti Rohingya ókkolore bon gorí raikké buli Miss Yanghee Lee ye hóboror ijlasot hoiyé. Miss Yanghee Lee r 12 dinna sófor ibát lot faiyé dé insáni hókor hálotore aiyédde Marcot UN Security Council ot goríbo dé mitinor mazé pec goríbo buliyó hoiyé. Nizor siyasi mofatolla Rohingyar mamalare ózai loddo buli hoi Malaysiar Prime Minister ore elzam di Bormaye gelde hailla guccá deháiye. Rohingya ókkolore Bormar hókumote mone hoódde héndilla zulum gorédde thaimot Malaysiar Prime Minister e Rohingya ókkololla abas tulódde híyan Bormar hókumote boddac gorí nofaredde dahá zar. Ziyánolla ASEAN or osúl nomani nizor siyasi mofat hásil goríbolla Bormare estemal goródde buli hoi Bormar Foreign Ministry r Deputy Director e AFP t hoiyé. Uttor Arkan Rohingya zagat Bormar hókumote Rohingya ókkolore hondilla gorí zulum gorédde híyan zai saibolla OIC r torfóttu Arkanot uñsol tokkar nomainda de feçáibo buli hoiyé. Arkanot ki hálot gorédde híin fura duniyar insáni hókor dhái ókkole hoiléyo Bormar hókumote híinore inkar gorát asé. Arkanot ki hálot soledde híyan riportor zoriya bicí hom zana zadde híyanolla azadir sáte sai fara fán OIC tim de feçáibo dé buli Malaysiar Foreign Minister Anifah Aman e hoiyé. Cántir sáte hotá hoi Arkanor Rohingya ókkolor mamalar hál tuwaibolla Kotoror Foreign Minister Sultan bin Saad Al Maraki ye gelde hailla hoiyé. Rohingyar mosalare foila hál goríbolla fúañijja gíri taallukat barái hotá hoi mamala hál goríbar rasta asé buliyó hoiyé. Híyar baade Rohingya ókkolore modot goríbolla Kotore dahót dec ókkolor modot saádde híyano Kotoror Foreign Minister e hoiyé. Bidecór hóbor. Amerikar president hísafe Donald Trump bútot ziti badoloti decór bútore baáre narazir abas ókkol barát asé dé thaimot Republican Party ttu bútot zitte dé Donald Trump e gelde hailla Amerikar 45 baror president hísafe ractirir song hái officially president or ham gosí loiyé. I, Donald John Trump, do solemnly swear. I, Donald John Trump, do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. The office of President of the United States. And will, to the best of my ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Lekin Donald Trump president bonedde híanoré narazi dahái Amerikar bout cóor ókkolot híbar hélaf horotal ókkol goijjé. Gelde 22 bosór lóti Afrikar Gambiyaré hókumot gorí aiccé dé Yahya Jammeh búthot hóñçi baade guñçai gorí ham eri dito nosaileyó, baáror safor zoriya akérittu ham eri dibolla razi óiye. Kanun motafeke búthot zitte dé Adam Barrow decór nuwa hákem bonibar Gambi koum ókkole entezar gorát asé. ISIS e uttor Siriyat mouti hámla gorí homot fañs zon lóti Turkir militari mari félaiye. Zeçé aró no zon lóti zohóm faiyé bóli Turkir hóbor mozin zana giyé. Turkiye Bashar al Asad sára Siriyar hoijjar hál mumkin no hoi elan goijjé dé thaimot Turkir fous ókkolor uore ISIS e mouti hámla ibá goijjé dé bóli antas goijjé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.